Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3:30 na ũmũnthĩ twĩ wa katano wa matukũ 12 mwai wa 12 mwaka wa 2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo na mbee twĩamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũtongoesya sikũkũ ya 62 ya Jamhuri Day kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. President Ruto kũtalany'a maũndũ ala wĩthĩĩtwe ekĩte kwaĩlya ũĩmi, kĩsomo na ũiiti. Mũsumbĩ Ruto kũthingĩlĩĩla kwĩyumya kwake kũtw'ĩkĩthya Kenya first world country. Na ovisa mũnene wa malelũ Makueni kũkũlya ene nthĩ maeke kuanĩsya mbu atongoi maineena. Vilingi wa maũvoo. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩnengelelwa nĩ Teresia Mwende. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kya kũtanĩa Jamhuri, President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye kĩsomo, ũĩmi, ũiiti, ũkwati, katĩ wa maũndũ angĩ. We nũkwĩtĩkĩlana na kĩu? Nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri, President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye kĩsomo, ũĩmi, ũiiti, ũkwati, katĩ wa maũndũ angĩ. We nũkwĩtĩkĩlana nake? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩlĩlya vilingi, President William Ruto nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya Jamhuri ya 62 kuma Kenya yeyosea wĩyathi, kyathĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũvikwa nĩ atongoi kauta na makili ma ene nthĩ. Ruto nĩwatũngĩa mũvea anzĩlĩlya ma nthĩ ĩno na ala mokitĩie wĩyathi, aiweta ũkũmbaũ wa atongoi aa nĩw'o ũvikĩtye Kenya vala yĩ. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Saa 4:05 kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, President William Ruto nũtonyeleile kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtongoesya maũtanu ma kũtanĩa myaka 62 kuma nthĩ ya Kenya yeekwatĩa wĩyathi kwĩ matukũ 12 mwei wa 12 mwakanĩ wa 1963. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ruto nĩwatũngĩa mũvea atongoi ala masukumĩie nthĩ ya Kenya yĩkwatĩe wĩyathi, aiweta kana ũkũmbaũ woo nĩw'o ũvikĩte Kenya vau ĩvikĩte, na matambya ala moosie mayaĩ nĩ kwondũ woo, ĩndĩ nĩ kwondũ wa ũnĩ wa nthĩ ĩno. When he took the oath of office, Mzee Jomo Kenyatta warned us that independence would mean nothing if it did not improve the daily lives of ordinary citizens. Today, we gather not just to mark a date on the calendar, but to honor a legacy written in sacrifice, courage, and unbreakable resolve. A legacy forged by men and women who stared imperial power in the face and declared with unshakable conviction that Kenya would be free. Ĩngĩ nĩwaweta kana ona ĩtina wa atongoi aa kũnyamaaw'a, mayaakw'a ngoo, ĩndĩ maendeeie na kũkwatana mate kũsisya mĩsingi ya ũkavila kana ndĩni, kũĩkĩĩthya Kenya nĩyakwata wĩyathi. The road to our nationhood was carved by the unbreakable spirit of our freedom fighters, men and women who refused to bow to the humiliation of colonial rule. But what no empire could crush was their determination, resolve, and the unity of purpose. Across ethnicities, across regions, across class and creed, they became a force history itself could neither silence nor stop. President Ruto nĩwatũmĩa maũtanu aa ma Jamhuri kũmũkathĩa ũla waĩ minista mũnene mũtũtia Raila Odinga nũndũ wa kwĩyumya kũkitĩa demokrasia na ĩla Akenya mamĩtanĩaa nginya ũmũnthĩ. This generation of courage produced towering figures whose sacrifice expanded the democratic space we enjoy today. Foremost among them was the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a stalwart of our country's democratic journey, who left us just under 2 months ago. Raila devoted his life to the pursuit of freedom, justice, and peaceful coexistence. His courage, resilience, and unwavering belief in the power of the people shaped defining chapters of our national story and inspired generations to believe that change is possible. Maũtanu aa ma mwaka ũũ na ũla kĩeleelo kyamo kana theme nĩ kũkunĩkĩla matambya ala Kenya ĩkũnĩte sekitani ya ũtalii, nĩmevikĩtwe nĩ President wa Ghana, John Dramani Mahama, na ũla nĩwe e mũeni mũnene wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, Minista mũnene wa Uganda, Robinah Nabbanja, mũnini wa President wa Burundi, Prosper Bazombanza, mũnini wa President wa Kenya, Kithure Kindiki, Gavana wa Ilovi, Johnson Sakaja, Minista wa ũtalii, Rebecca Miano, katĩ wa atongoi angĩ. Today, we reintroduce Kenya to the world through a tourism manifesto. This generation will never pay fully the sacrifice and the debt of those who paid the ultimate price and sacrifice for the independence of our country. I bring you warm greetings from your brother, General Yoweri Kaguta Museveni. He was unable to come because Uganda is undergoing an electoral process. On this day, we pay respect to the memory of our forebears who fought for our freedom, and we do not take their sacrifice for granted. Joseph Kithengi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. President William Ruto nĩwatũmĩa sikũkũ ya ũtanĩa myaka 62 kuma Kenya yoyosea wĩyathi kũtangaasa matambya ala silikalĩ yake ĩkũnĩte myaka 3 kuma alika ũtongoinĩ. Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũnĩte wĩa mwingĩ sektanĩ ya ũĩmi, kĩsomo na ũiiti. Ayasya kana kũvikĩa oyu, Akenya mbee wa milioni 28 nĩmeyandĩkĩthĩtye na walany'o wa SHA. Meshack Nzei ena maũvoo. Aineena kĩwanzanĩ kya Nyayo kavinda ka sikũkũ wa Jamhuri ya mwaka wa 2025, President William Ruto nĩwaelesya maũndũ ala silikalĩ ĩkĩte ungu wa myaka 3. President aineena kũkonia maũndũ ma kĩsomo, nĩwaelesya myaka 3 mĩvĩtu maũndũ ma kĩsomo maendee naĩ, ta amanyĩw'a kusũa na ilasinĩ. Aiweta kana silikalĩ nĩyakĩte ilasi 23,000, amanyĩw'a kũkosa mĩkovo ya masomo ma ĩũlũ, ũnyivu wa alimũ. Aiweta kana silikalĩ nĩyandĩkĩte alimũ 76,000, na mwei ũkĩte alimũ mbee wa 100,000 nĩmaĩthĩwa mayandĩkwa. 3 years ago, education was in distress. Classrooms were overcrowded. Today, we have hired 76,000 teachers, and by next month, a total of 100,000 teachers, the largest recruitment of teachers in Kenya's history. We have built 23,000 new classrooms. President Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩe mũvango wa ũiiti wa SHA, aiweta Akenya mbee wa milioni 80 nĩmeyandĩkĩthĩtye mũvangonĩ ũũ. Ayasya yu kĩla mwene nthĩ, ona ũla wa ũkwati mũnini, no athi sivitalĩ na akaitwa. Aiweta kana silikalĩ nĩyandĩkĩte athũkũmi ma ndũanĩ ma ũiiti kana community health promoters 110,000 kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti vala vonthe ũĩ. For decades, universal health care was spoken of, but in our time, it is being actualized. We engaged 110,000 community health promoters who are now reaching millions who were once excluded, forgotten, and without access to healthcare. Today, over 28 million Kenyans are registered under the Social Health Authority, up from 8 million under the old system. Kũkonia ngalama ya mĩkalĩle, President William Ruto nĩwawetaa kana nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ silikalĩ nĩyĩkĩte mũvango wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, ta kũtheesya thooa wa mbolea, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũsyaĩthya mwingĩ wa lĩu. Ayasya kana maũndũ ma ũĩmi mendee nesa, na aĩmi mena ũndũ wa kũtanĩa. Ĩngĩ aiweta mbee wa aĩmi milioni 7.2 nĩmekĩtwe mũvangonĩ wa kĩũmũnthĩ kũtetheesya kũmina na maũndũ ma wangangany'a mũvĩanĩ ũũ wa ũĩmi. Today we do. For the first time in our history, over 7.2 million farmers have been brought into the single national digital database. We now know who they are, where they are, what they grow, and what they need. And with that knowledge came the power, not for brokers, not for cartels, but for the farmer. This digital platform became and is the backbone of targeted support, including subsidized inputs, affordable credit, and modern extension services reaching real farmers directly. We lowered the cost of production. We brought the price of fertilizer down. And in so doing, we restored profitability to the smallholder farmer who produces over 70% of our food. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Twĩ maũvoonĩ makonetye Jamhuri Day, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na ũthingĩlĩla mũvango wake wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya katĩ wa nthĩ ila siendee kana kuma Third World nginya First World Country. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya 62 kya Jamhuri kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwasya kana nthĩ ndĩtonya kũtw'ĩka First World Country malelũ mayo mena thĩna, na kĩtuminĩ kĩu silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa ĩyaĩlya malelũ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta, katĩ wa maũndũ angĩ. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya 62 kya Jamhuri Day kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto eweta kana nthĩ ĩno ya Kenya ndĩtonya ũtw'ĩka katĩ wa nthĩ ila siendeete kana First World ĩna thĩna wa malelũ. Ayasya kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa yaĩlya na kũthanzasya malelũ manene vaa nthĩ ya Kenya. History teaches us that no nation ever prospered on poor roads, inefficient ports, and congested airports. Modern transport and logistics drive productivity, reduce the cost of doing business, and creates trade, business, and innovation and investment hubs. Our 10-year roadmap on road, rail, ports and airports, and oil pipeline infrastructure includes the expansion of strategic highways connecting our major cities, industrial zones, markets, border points, and agricultural belts to move people, goods, and services faster, safer, and more affordably. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwasya kana kwaĩlya malelũ aa nĩkũtetheesya maũndũ ma mĩendele mĩsyĩ mĩnene vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya. Aithingĩlĩĩla kana ĩngĩ nũkũthanzasya mũtambo wa mboki wa Kenya Railway kũthi isio kĩvathũkany'o vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na kambuni ũla wa mauta wa Kenya Pipeline kũthi nthĩ mũtũi ya Uganda, o ũndũ ũmwe na kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta. We have mapped out 2,500 kilometers of highway for dualling and 28,000 kilometers of road across the republic for tarmacking. With this, we are stitching our country together, linking towns to cities, farms to factories. We moved from promise to action when we officially launched the construction of the Nairobi-Nakuru-Mau Summit Road and the Nairobi-Mai Mahiu-Naivasha Road, an investment of over 180 billion in a modern 223 kilometer multi-lane dual carriageway delivered through a public-private partnership model. In February 2026, just in 3 months from now, we will begin extending the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and Malaba. And later in the year, extend the oil pipeline from Eldoret to Uganda, opening a new transport corridor with our neighbors and with the continent. At the same time, we will modernize Jomo Kenyatta International Airport and several other airports to enhance connectivity and ease the movement of people, goods and services. Ĩngĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nũkwaĩlya ũkwati wa Kenya kwĩka kumya syĩndũ sya mbaa ngetha nthĩ sya nza, ayathana kũseũvw'a kwa masilanga manene isio kĩvathũkany'o nĩ kana kwaĩlya nĩma na ũnyithya wa mĩũnda vaa Kenya. We must decisively shift our economy from dependence on imports to becoming a net exporter of agricultural products, manufactured goods, and value-added commodities. Kenya today spends nearly 500 billion shillings every year importing agricultural products. While we have reduced imports of maize, sugar, edible oil, rice, our progress is still constrained by the limitations of rain-fed agriculture. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Tũilekany'a na maũvoo asu, Martin Kitavi, ovisa mũnene wa ũkui kauntinĩ ya Makueni, nĩwakosoa mũtuo wa kũanĩw'a mbu kwa atongoi syathĩnĩ ta kũla kũnakũsĩwe syathĩ ilĩ nene sya mathiko kauntinĩ ĩsu ya Makueni nthĩnĩ wa ĩlungu ya syumwa ilĩ, aiweta ta mũtuo wa kwonany'a ũnyivu wa ndaĩa na kĩsiĩĩi kĩnene kya maendeeo. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kũtanĩa Jamhuri sub-kauntinĩ ya Makĩndũ kĩla kyaendeea kĩsionĩ kya Syumĩle wodinĩ ya Ngumo kauntinĩ ĩsu ya Makueni, nĩwaweta wodi syonthe 30 sya kaunti ya Makueni nĩsyĩkũendeea kũtetheka na maendeeo kuma kwĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior yĩvo wodi ya Ngumo ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kũtetheka na kĩw'ũ kya mũlati mũnene wa kĩw'ũ kya Athi Tungunĩ ũla wĩ vakuvĩ kũminũkĩlĩĩlw'a. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Pili. Nĩ kavindanĩ ka kyathĩ kĩĩ kya Jamhuri sub-kauntinĩ ya Makĩndũ kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Syumĩle wodinĩ ya Ngumo kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, vala Martin Kitavi wakosoa mũtuo wa kũanĩsya mbu atongoi syathĩnĩ ta kũla kũnakũsĩwe kyathĩnĩ kya mathiko kya ũla ũnaĩ minista wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, kĩla kĩnaendeea kĩsionĩ kya Yĩnzaũ Makĩndũ syumwa ilĩ mbĩtu na mathikonĩ ma ũla waĩ minista silikalĩnĩ ya Mwai Kibaki, mũtũtia Konzolo Mũnyao kĩsionĩ kya Mbooni. Aweta atongoi ala asakũe myanyanĩ kĩvathũkany'o maĩle ũnewa ũthei wa kũneena na nzĩa mbĩthĩanu ya kũleana na atongoi nĩ kwĩsĩla ĩlevenĩ. Kya mũndũ kĩosawa nĩ ũngĩ. And Musyoka has taught us that the government of the day has to be respected. You know, there are people who are going around, whenever somebody talks, unaanza kusema one term na maneno mengine hayaeleweki. And you have been advised very well. If you want that message to go home and to deliver it, go there and register. When the time comes, we'll give our message. But for now, the leadership, our president remains to be Ruto. Our governor remains to be His Excellency Governor Mutula Kilonzo Junior, and then the MP is Mutuse and so forth and so on. Currently, His Excellency, the president of the country, the Ruto, na no the resources. When he comes here, we need to give him the respect that he deserves. The time will come when we will mark for him if he has delivered or not. Vala iweta myaka ĩtatũ na nusu ĩtina wa Gavana Mutula Kilonzo Junior kũnewa ũthei wa kũtongoesya kaunti ya Makueni, wodi syonthe 30 sya kaunti nikwatĩte maendeeo. Wodi ĩĩ ya Ngumo vala kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe yĩkwatw'e kũtetheka na mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Wĩvo mũlati wa kĩw'ũ wa Athi Tungunĩ ũla wĩ ndatĩkanĩ sya mũthya sya kũthela na ũkwaany'a kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ, ĩla ya Kĩkũmbũlũ South na ĩla ya Kĩkũmbũlũ North. In this financial year, we are targeting to have a Syumile dispensary that will be renovated, and then we will work on Tunguni borehole, and we know very well that borehole has issues. and the administration has taken the matter and it's being addressed. I think the PMC was summoned and we are doing the audit on all that, and I know we'll get a solution. So we also have Mundani, Kikaoni to Mutande Road, and then Kiundwani Market is ongoing. Mũtongoi TV kuma Syumĩle, Ngumo, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũndũ ĩke nũndũ ũtũmbanĩsya maũvoo asu nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kya kũtanĩa Jamhuri. President William Ruto nĩwetie kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye kĩsomo, ũĩmi, ũiiti, ũkwati na maũndũ angĩ. We nũkwĩtĩkĩlana na ndeto isu? Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye Mũtongoi TV vai kĩndũ wĩkĩte na ndeĩsa kwĩka, ona weta na Mudavadi no ndaĩa mamũnengete nũndũ nĩaandĩke. Eka avunzye mbunge, nĩvo wĩmanya nde ũndũ wĩkĩtwe nĩ Badi kuma ngalĩkonĩ sya Kitui. Endeea na ũtũtũmĩa woni waku na ũsũngĩo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 11 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 12 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ na ũthokya. Ene nthĩ kuma wodinĩ ya Mjambere Kĩsaũnĩ kũya kaũndĩnĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ ya kaũndĩ kũkalata walany'o wa kũseũvya mataa ma isionĩ kana street lights nĩ kana kũmina syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Maineena kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo na ũtongoi wa kĩsio kĩu wĩ mũamba na ĩkundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Agenda Kenya. Ene nthĩ aya nĩmaweta kana kwaa kwa mataa nĩkũetete ũvungũlu wa mũuo na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kwĩkinyĩa mũno vala ũmwe woo ũnowaiwe nĩ ing'endilĩ kyumwanĩ kĩmwe kĩvĩtu. Angelina Musee nũtũmbanĩisye maũvoo. Ene nthĩ wadinĩ ya Mjambere nĩmakũlalamĩkĩa kũkosekana kwa mataa ma isionĩ kana street lights, na ala mekalĩte kwa kĩlungu kĩasa matevo na kũsukumĩĩsya syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Ni jambo la kusikitisha. Hivi majuzi tulimpoteza mmoja kati ya majirani zetu. Aliathiriwa na vijana wahuni na kwenda kupoteza maisha yake. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na usalama, na usalama mwanzo unaanza mimi na wewe, alafu inafuatia hizi taa za mulika mwizi ambazo ziko. Nĩmakũweta kana nĩmanyamaĩkaa mũno masaanĩ ma ũtukũ kavindanĩ kala maumĩte mawĩanĩ nĩ kũkosekana kwa mataa asu, vala yu maweta kana ũmwe woo nũnooaiwe nĩ nzangili kyumwanĩ kĩvĩtu. So sisi kukusanyika hapa ilikuwa ni kuleta malalamiko kwa ward admin, kuwaelezea ni jinsi gani tutasaidiana na wao, ama sisi kama jamii watatusaidia wakati tunaenda katika hii festive season. Kuna wanabiashara ambao wanafanyanga kazi hadi saa 4 za usiku, saa 5. Sasa huwa hawawezi fika hadi hiyo time kwa sababu taa hamna. Wale ambao wanafanya kazi usiku, wenye bodaboda pia wanaogopa hadi kutufikisha huku kwetu vichochoroni. Ya kwamba mimi nakushukisha barabarani, wewe nenda. Sasa wewe ukienda, roho iko mkononi. Upate na wale askari ambao wanachunga pale uwanjani, matukutuku, ndo akusindikize, na si bure mpe. Yu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũkalata kũseũvya mataa asu nĩ kana mũuo ũvikĩe kũsyoka kĩsionĩ kĩu. Na jana yenyewe hapo kwangu, nyumba ambazo naangalia mimi, kuliibiwa engine ya gari hapo. Iliibiwa kama saa 7. Kuna visa vingi ambavyo unasikia vijana wa mapanga wanapiga watu sababu hakuna taa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa David ambaye ashazikwa, alipigwa vibanga, akauliwa. So, maswala ya mataa kutokuwa inachangia sana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ungu wa mwei ũmwe mbee wa masukulu kũvingũa kwa tamu wa mbee wa kalenda keũ ka masomo mwakanĩ twathi, asyai kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni nĩmatetheka na ilovia sya bursaries kwĩ amanyĩw'a ma masukulu ma sekondalĩ. Aineenea wodinĩ ya Thange kavindanĩ ka ũmbano wa mũthya wa ĩseso yĩĩ na yĩla yĩthĩĩtwe yĩendeew'e kwa mĩthenya ĩna kĩatĩanĩsyo nthĩnĩ wa ward inya sya kĩlĩo mbunge kya Kibwezi East. Mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu Jessica Mbalu nĩwaweta kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kũolela asyai ala aingĩ moo mavinyĩĩwe nĩ ũkwati mũio wa fees kavindanĩ ka mũvinguo wa masukulu, ayumbũla kana nũkwĩthĩwa ayaanĩa ilovia ta ii sya bursaries kwĩ amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ kyumwanĩ tũendete. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala watongoesya wany'a wa ilovia sya bursary isionĩ sya Maiku, Thange na Utithi wodinĩ ya Thange kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East kwa mũthenya wa kana kĩatĩanĩsyo, vala Jessica Mbalu aweta kĩeleelo kyake nĩ kũolela asyai mũio wa mathiĩ ma fees mwakanĩ wa ĩmbĩ wa kalenda ka masomo. Mũno ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa kĩnandũ kũweta kana yĩna ilovia mbĩanĩu sya kũũngamĩa kĩsomo kya mana masukulunĩ ma sekondalĩ. Na ĩngĩ kũoleka kwa ilovia ila silikalĩ ĩnenganae masukulunĩ aa ma sekondalĩ kũũngamĩa kĩsomo kĩu. Very soon, kambĩĩsya public participation ya quarterly ya bursary, mũkaumĩla nĩ kana masavu maingĩ ũkwĩkwa, wĩthĩe nĩsyaa nĩmakwata, aa mainakwata. Lakini kwenye nimetembea kwote, measya atĩĩ, ndĩsĩ mwĩw'a ata. Tikanengane o sukulu ũseo vakuvĩ ũvingĩwa kana o vandũ o vandũ. Na tũinenge kĩla mũndũ o kakese. Wamba ũla ũngĩ kĩla nyũmba kyaũ? Kau nĩ kaseo kana nĩ kathũku? Vandũ va mbee nĩnengeaa mevande 10,000. Na nditia ala mevaa ĩtina. Nĩona ata vau? Nĩona ata vau? Ana kũnengete wathi. Kawĩsa kweteela January ĩngĩ, kana woni kana ũthei. Nginya tũkwatĩlĩle. Ona mwalimũ ti mũnene ũkamwĩa no nĩsĩ no ngwete o 2,000 kana ti ũndũ. Na Yesu asifiwe. Amen. Jessica ayumbũla nthĩnĩ wa ilungu ya kyumwa kĩmwe kyũkĩte nũkwĩthĩwa ayaa ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ sya universities na colleges. Ala ndevi syoo sya kĩsomo ũnengelekile kumana na mũvango mweũ wa silikalĩ wa kũũngamĩa kĩsomo kya imanyĩsyo isu. Andũ naumie Kĩnangũ, nĩw'o nesĩlile vaa, na nauma vaa naenda Machine. Na namwĩa mboyei mũno vyũ, nĩkwate mbesa ii si processiwe mĩtũkĩ na nimeleta. Amen. Ndiũkĩte Bwana nimeleta. Kaĩ Ngai ũsu wenyu. Na tumesema university na college hata tumepata. Tutawapatia hii wiki inakuja. Ndio tuimeta. Nĩkenda January wakirudi shule, mzazi akuwa amepunguziwa at least na bursary, na tumuongezee school fees. Ni sawa sawa? Nĩtha noka, nĩwaĩla kũtũmĩa twombanĩa vaa. Nĩtha noka vu. Mũtongoi TV kuma Ũtithi Thange, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, auctioneer ũmwe kwa ĩsyĩtwa Ezekiel Kĩminza nĩwakũlya silikalĩ ĩkunĩkĩle na ĩyumĩlya kĩtumi kĩla ĩtinga yĩmwe yĩsiĩĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ, o na ĩtina wa kwĩthĩwa yateewe. Kĩminza easya ta waatĩĩe myamũlo ĩla yaĩlĩte kũthoosya ĩtinga, ta kũtangaasa kũthoosya ĩtinga yĩu, kũmantha mũthooa mũseo na kwĩtĩkĩlwa nĩ koti kwosa maovisaa ma volisi kuma Kibwezi mayumaasye ĩtinga yĩu kuma ndũanĩ. Ĩtina wa ĩvinda ĩnini, Kĩminza easya ta wakwatie simũ kuma kwĩ OCS wa Kibwezi aimwĩa nĩwakwata mwĩao kuma ĩũlũ wa kũsiĩĩa ĩtinga yĩu, na yu Kĩminza easya ĩtambya yĩĩ ta yĩendete ũtee na mĩao, ayasya silikalĩ nĩyaĩlĩte kũelesya kwa ũmĩlu kĩla kĩendeeye. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Auction Ezekiel Kĩminza nũkwenda silikalĩ ĩelesye nĩ kwa kĩtumi kĩva ĩkwatie ĩtinga mũthemba wa excavator na ĩla yũngamĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ ĩla ĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua ĩtina wa kũkwatwa ĩyoo yelekele kwa mwene ũla ũnavikie na kwĩthooa. Kĩminza na ũla ũnathooisye ĩtinga ĩĩ nĩwaweta kana anaatĩĩe mĩtalatala yonthe ya kĩmĩao kwĩ vo kũtangaasa wandanĩ ũthoosya wa ĩtinga ĩĩ na ĩla ĩnatavĩtwe nĩ loni kuma kwa mwene na akwata mũthooi waw'o na kũkwata lĩngĩlĩa kuma kotinĩ, vala ũnanengwe maovisaa ma volisi kuma Kibwezi no kana kũthi kwosa ĩtinga yu na vala ĩnaũngamĩtwe ku kauntinĩ ya Makueni na mũvaka yambĩĩsya savalĩ ya kũthi kwa mwene. Nanengiwe warrant Makindu Court na no ne execute warrant na serve notices. O ĩndĩ sheria ĩtwala ũtata auctioneers. Na namina serve notice, natangaasa kwa newspaper, na nakwata athooi nathoosya ĩtinga, excavator ĩtinga, na nathoosya, nathi kotinĩ nanengwe police escort order, nũndũ kũload ĩtinga ĩsu vala yaĩ, vayaĩ vandũ vaseo na kwaĩ na tension. Nathi nanengwa polisi ĩyo. Nathi na load. Na nakua ĩtinga yakwa nthĩanĩ. The same OCS wa Kibwezi, Mister Mwangangi, akũna simũ asya nĩwakwata simũ kuma above, na ĩtinga ĩsu ndĩanĩe kũthi vandũ. Kĩminza nĩwaweta kana savalĩ ya kuma Kibwezi yambĩĩsye ĩtina wa kũnengwa maovisaa ma ũsesei nĩ OCS wa Kibwezi, no kana kũũngamĩa kumaalũkya kwa ĩtinga yu ndatĩka mbũthũ yambĩĩsya ndambũka ya kumaalũka kauntinĩ ya Makueni. Nĩvo anakwatie simũ ya OCS ũsu ĩngĩ amwĩa kana nĩwakwata livoti kuma ĩũlũ na ĩtinga yu ndyaĩle kũthi vandũ, kĩndũ kĩla kĩnaetie mokũlyo. Na OCS anambĩĩsya nzĩa syonthe sya kũtata kwenda kũsiĩĩa ĩtinga ĩsu ĩkumaalũke kauntinĩ ya Makueni, na ĩla ĩneethĩĩtwe nayo yambĩĩsya ndambũka vala ĩkwatĩwe kyũlũnĩ ĩla ĩ Nzambanĩ vaa Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, na yatũngwa kĩsesenĩ kya volisi kya Nzambanĩ vala yũngamĩtwe mũvaka oyu. Ĩloli yathi, OCS wa Kibwezi aumie ku ũtukũ, ooka esa ũkwata ĩloli vaa kyũlũnĩ, na polisi sya vaa Kĩtui syonthe, ve Land Cruiser mbovu itano isiĩe loli ĩsu. Kĩminza aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩvũthisye vanene ũtw'ĩo wa koti na enda silikalĩ ĩelesye nũũ ũla umisye mwamũlo wa kũsiĩĩa ĩtinga yĩĩ ĩikavikĩe mwene. Nĩkĩ maovisaa ma volisi makũtũmĩa mwamũlo wa kĩmbithĩ ũte na sheria, kĩndũ kĩla kyeetie mokũlyo? Ĩtinga yĩĩ ĩkwatiwe katĩkatĩ wa kyalo kyayo kya kũthi kwa mwene na ĩla ĩnathooiswe nĩ auctioneers. Lori ya mwenye mali amenunua iachiliwe iende, ule ana kesi ende kotini Makindu, alishindwa kesi, aka-appeal, apambane na koti, koti kumpa leniency, tutajua vile taenda. Lakini kwa saa hii, hakuna order, hakuna nothing. Kila kitu imeuzwa na mali ni ya mwenyewe. Sasa mali iachiliwe iende kwa mwenyewe. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 4 syatilĩka ndatĩka 3, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo waĩtwe ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende. Twĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo na kĩkosi kyonthe kĩla kyoombana na kũĩkĩĩthya kana Vilingi nĩwaũvikĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. O nakyo nĩnakĩtũngĩa mũvea, na ĩndĩ kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.